peut-être. Amen. Et aujourd'hui, nous sommes là avec la famille de Dieu. Amen. Et aujourd'hui, c'est un privilège ki nou la pou nou kapav glorifie le nom de l'Éternel. Amen. Et je passe directement à la parole de Dieu. Merci au grand Saint-Esprit pour le bon moment. E samem mo toultan dir zot, e nou pou kontign ziska Zezi Kris retourne, pa rat okenn zot bann reynion. Amen. Parski sa pou ranforsi nou, sa pou donn nou lagras, lafors, pou nou kapav persevere, parski sa lemond la pe vinn enn lemond zour an zour pli difisil. E nou bizin Die a sak instan, sak moman de notre vie. Amen. Voilà, nou pas directement à la parole de Dieu. Et Dieu finn depoz sa dan mo leker aujourd'hui. Et on va lire le livre de Matthieu, ouvrir le livre de Matthieu, le chapitre 1er. Matthieu chapitre 1er et le verset 1er. Se enn kiksoz ki boukou parmi zot, kan zot trouv sa, zot, ena defwa zot sot sa, zot al enn lot verse apre. Amen. C'est la généalogie. Amen. C'est la généalogie. Nou pou get enn ti kou ladan, se kwa. Amen. Nou pou lir, nou pou rann gras a Die, epi nou pou les le Saint-Esprit agir dans notre vie. Le verset 1 à 6. Généalogie de Jésus-Christ. Généalogie de Jésus-Christ, fils de David, fils d'Abraham. Abraham engendra Isaac, Isaac engendra Jacob, Jacob engendra Judas et ses frères. Judas engendra de Tamar Pérès et Zéra. Pérès engendra Hetsron, Hetsron engendra Aram, Aram engendra Aminadab, Aminadab engendra Nachon, Nachon engendra Salma, Salma engendra Booz de Rahab. Nou tou dir Booz de Rahab. Booz engendra Obed de Ruth. Nou tou nou konn listwar de Ruth, kot Booz ete le mari de Ruth. Amen. Obed engendra Isaï, Isaï engendra David. Nou dir Die mersi pou laparol. Seigneur, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mersi, Seigneur Dieu, pou to lagras, pou to lamour, pou to lape, Seigneur Dieu. Papa, nou pa kapav fer nanye, Seigneur Dieu, Papa, san twa. Et aujourd'hui, Seigneur Dieu, mo bizin twa, Seigneur Dieu, dans le nom de Jésus-Christ. Holy Spirit of God, I welcome you, Lord. Dan mo prop lafors, rien est possible. Mais Seigneur Dieu, Papa, avec toi, tout est possible. Holy Spirit of God, I welcome you. Put your words in my mouth and let your words be like fire. And the people that listen be like wood it consume. Mersi pou to finn prepar zot leker. E azordi, mo kont boukou, boukou, boukou lor twa, Saint-Esprit, parski to finn dir dan to parol, ce n'est pas par la force, ni par la puissance, mais c'est par toi, Saint-Esprit. Mo glorifie twa. Amen. Nou gagn nou plas. Mersi, Seigneur Dieu. Amen. Se kwa enn zenealozi? Zenealozi, se enn mater li koz par rapor enn ligne de bann fami ki desann. Amen. E mo finn met li laba, zot kapav swiv li anmemtan. Amen. Enn ti kout lansegnman, epi nou kapav rant dan le size ki ena pou nou fer. Amen. Enn zenealozi, se enn laligne kot Zezi Kris sorti. Regard le premier verset, généalogie de Jésus-Christ. Zot tou dakor avek mwa, se laligne de Zezi Kris. E kan nou kontigne, nou pou al gete, zot pou al trouve ke ena kat levanzil. Dan kat levanzil, ena selman de ki parl de bann zenealozi, se le liv de Matthieu et le livre de Luc. Pourquoi? Parski ena kat levanzil, sak levanzil, li portre Zezi Kris antan enn personaz. Le premier, le livre de Matthieu, li portre Zezi Kris antan le roi. Deuxième, le livre de Marc, li portre Zezi kouma enn serviter. Troisième, le livre de Luc, li portre Zezi Kris kouma enn om parfe. Et dernier, le livre de Jean, li portre Zezi Kris kouma le Fils de Dieu. Amen. Kouma mo pe explik zot, bon, pa tro fatig zot avek sa. Li pran, loter ekrir li dapre sa dimansion la. Mintnan, ki mo pe dir, kifer dan bann lezot liv, pena zenealozi, selman le liv de Matthieu et le livre de Luc, parski, ben, lerwa, li bizin ena enn zenealozi, e sirtou enn om parfe, li bizin ena enn zenealozi, setadir ki enn laligne. Mintnan, boukou dimoun finn poz mwa kestion, bon, se vandredi ki nou abitie partaz sa. Bann la finn dir mwa, be kouma enn kote, li, sa kantite dimoun la, lot kote dimoun la sanze, ti bizin parey, me tou dimoun parey kouma mwa, mo ena enn mama ek mo ena enn papa. Premie liv, li dekrir laligne mo mama, lot kote, li ekrir laligne mo papa. Se sa ki akoz sa li diferan. Bon, azordi, nou pa pou tenir boukou sur cela, me azordi, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Seki pli interesan ladan pou mwa, personelman, le verset 5, li dir Salmon engendra Booz. Bann la ekrir Boaz, me an franse, on dit ça Booz, nou fer klas franse tou anmemtan. De Rahab, nou tou dir Rahab. Zot kone ki ete Rahab? Kisannla li ti ete? Rahab était une prostituée. Et le livre de Josué, chapitre 2, E parl nou de listwar ki taler nou pou al gete. Dan laligne de Zezi Kris, ti ena enn kikenn ki kelkepar ti enn prostitie, me selman taler nou pou al get listwar, kot li ti ed lepep e pou kapav rant dan Zeriko. Me poukwa ena defwa Die permet sa arive? Taler nou pou titre le mesaz, me azordi, avan nou al de lavan, mo pou explik zot ke kelkepar, ena laligne de Rahab ki ti enn prostitie dan laligne de Zezi Kris. Parski Die anvi pas enn mesaz. Nou tou dir pas enn mesaz. Die anvi donn enn revelasion. E ki Die anvi dir, zot pou trouve ki nou pas lor tou bann zafer kat, kat. Nou gagn kat levanzil, tou bann pwin azordi pou kat, parski kat reprezant le mo nimerolozi de kat, de laparol, pa le 13, vandredi 13, dimoun gagn pa sa. Le nimero 4 reprezant lakreasion, ok? Nou ena le kat seribin, kat fas devan le tronn, nou ena le kat larivier ki sorti de zardin d'Eden. Poukwa le 4 li reprezant creation, ki mo apel kreasion? Mintnan, mo anvi azordi explik zot poukwa, kifer sa finn mete, Die finn met Rahab, Die finn permet ke set personn li dan laligne de Zezi Kris. Wi, Zezi Kris ete enn om parfe. Li ti ne d'une vierge. Me selman poukwa dan so ligne ena enn mesaz pou pas deryer? La premie soz, se ke to pase zame pou determinn to fitir. To pase zame pou determinn to fitir. Ena boukou personn dan set sal azordi, nou ena enn lour pase. Taler nou pou vinn lor le tit de notre mesaz. Konbien dimoun dan set sal nou fer boukou erer? Pou mwa, personelman, mo fer boukou erer. Me kelkepar, ena bann kiksoz ki azordi nou pou al gete. Tann mwa bien, to pase zame pou determinn to fitir. Seki le pase, se le pase. La deziem soz, se ki to pase an Zezi Kris, to pase, li dir non, Zezi Kris, avan li ne, li pran le pase de Rahab, e zot kone kot pase la finn ale? Pase la finn kouloute sir le bwa de lakrwa. E azordi, to pase finn kouloute sir le bwa de lakrwa. Amen. Zot pe kone kot nou pe ale azordi. Trwaziem kote, se malgre ki to ete azordi, se ki pou Zezi finn plas, Die finn plas Rahab dan laligne de Zezi Kris, li ena enn mesaz pou pase. Ninport ki to ete zordi la dan sa lasal la, ki to kapav enn kriminel, ki to kapav ete. Mo pran lexanp, to kapav finn fer boukou erer, to pase li lour. Zezi Kris dir twa koumsa, mo kontan twa e mo ena enn fitir pou twa. Amen. Akoz sa ki li finn pran, li finn met sa dan laligne, finn pran li, pran li o komansman, koulout li sir le bwa de lakrwa. Amen. Zot pe kapav konpran mwa? Mo ale. Mintnan, katriem kiksoz, boukou de fwa, mo poz boukou kestion ziska Die personelman finn ouver mo lizie, mo osi mo pe ankor aprann. Mo poz kestion, mo dir kouma, kouma enn kikenn kouma Boaz, kouma zot dir, me an franse, mo dir li Boaz, kouma Boaz finn kapav aksepte Rit, finn pran li, finn met li dan so lavi? Lerla mo poz boukou de kestion, kouma li ena tan de konpasion, tan de zanties, kouma li kapav fer sa? E larepons sete so mama, sete Rahab. Kan so mama ti pas dife dan so lavi, ena sink zanfan la, ki konbien problem mo'nn pase dan mo lavi, zame to fer sink zanfan dimoun. Zot amen? Amen. Zot la, zot pe get mwa gro lizie. Amen. E azordi, mo pou met le tit de notre message. Boukou dimoun, konbien zanfan ena lekol, lev lame. Ale, wi, wi, okenn zanfan pa'nn al lekol. Mwa grandi, mo osi pa'nn al lekol. Ale, riy enn tigit ar mwa, riy enn tigit ar mwa, ankouraz mwa. Zot tou kone, zot deza kone ki sa dir le passé simple. Zot kone ki sa dir le passé composé. Le titre de notre message aujourd'hui, c'est le passé recomposé. Amen. My broken past. Amen. E azordi, mo anvi azordi explik zot ke boukou dantre zot azordi, sa pe ant zot. Ena enn kiksoz ki fatig zot, ki pe vini a plizier repriz, nou pou al gete. Se nou pase. Nou pase ena defwa li lour, e nou pou al gete mintnan ki nou pase fer dan notre vi. Ki pase, what the past does in our life. Ki le pase fer dan notre vi. E azordi, taler, nou pou al gete azordi, boukou dantre nou, nou kretien, nou vinn legliz. Me nou pou al gete kisa li fer le pase dan notre vi. E sa reel dan zot lavi kan nou pas enn lor enn. Premie, nou pase li koz enn barikad e li ena defwa li anvayir nou lavi, li tini nou par deryer. Zot amen? Amen. Mo pran lexanp. Enn lexanp de Moiz. Mo ti pa pran lexanp d'enn lot kikenn dan lemond, non, non. Mo pran lexanp de Moiz. Si Moiz ti konsider so pase, li touy enn dimoun. Li pas 40 an dan, mo pran li dan kontex morisien, pou get bann brebi, ramas bann malprop, get bann skorpion, saler. Kan li konsider so pase, Die servi set personn pou amenn li ver enn fitir. Amen, amen. Zot amen? Amen. Zordi, lepase, fode pa li anvayir to lavi. Deziem kiksoz inportan, mo pou vinn lor la azordi. Deziem kiksoz, se ke lepase dan to lavi, li kontinielman vinn ver twa toulezour. Konbien kikenn dan sa lasal la, enn sel kou li pe roule dan bis, li pe ale, li pe al travay, enn sel kou so pase nek revini, enn fraksion segonn. E get sa, mo'nn fer tel betiz, ayo. Epi, kelkepar, tann mwa bien, lediab sem bann semans, si ou aksepte sa dan ou panse, samem vinn enn pie. Ena enn dialog morisien ki mo kontan dir la, ti dir. Nou pa kapav anpes zwazo anvol lor nou latet. Me nou kapav anpes li fer enn nik lor nou latet. Savedir ki nou pase, li pou revini, me selman fode kouma nou bizin aksepte, pa aksepte. Mo pas lor la, epi mo desann enn tigit, mo vinn avek zot. Trwaziem soz, pardon, zot pou kapav kone tou kikenn, zot tou imin isi, sof Hermine ki enn robo. Zot dakor kan sak fwa nou pase vinn par deryer, mo pa kone si pa sa li pik nou lam. Mo pa kone si pa sa li reel pou zot. A sak fwa nou pase vini, li pik nou lam, nou santi douler. Zot dakor avek mwa? Sa retourn par deryer, nou dir, get sa, ayo Bondie. Ena defwa, ou pe kapav debout lor bistro pou nek fer mwa. Ayo, dir Bondie, ki ou gagne? Ki ariv ou? Ou gagn douler latet, gagn migrenn. Sa pase nek vini, nek pike. Mo pou dir katriem kiksoz, epi mo pou terminn sur sela. Ena defwa, li enn kosmar pou plizier kiksoz, pou plizier personn, parski li amenn lintimidasion. Li amenn, e mintnan, tann mwa, tou le personn, get mwa. Avan mwa de la. La premie soz, lediab pou servi nou pase pou remet sa dan nou panse. Dir lediab servi nou pase. Zordi, ena dir mo pou gagn mo delivrans. Mo demann Die, ki to ena pou partaz dan to legliz? Plizier sa, verse la finn vini azordi, mo anvi partaz sa. Zot pase, lediab pou servi sa. Pa bliye ki ti ena enn kikenn ki ti apel Zozue, kot ti ena enn elaborasion ki ti aparet, kot so linz ti sal, bann la ti pe pwint li ledwa. Die dir li, sanz sa, resanz enn la, donn li enn lot. E azordi, mo anvi partaz enn kiksoz. To pase, li kapav blok twa. Me azordi, dir a tomem dan to leker, ki mo'nn kapav fer? Ki mo'nn kapav marse? Ki betiz mo'nn kapav fer? Azordi la, li lor lakrwa avek Zezi Kris. E Die anvi liber sak kikenn isi azordi de zot pase. Ou kone konbien dimoun bwar, konbien dimoun droge, konbien dimoun perdi lafami zis akoz zot pase. Ah, frer, mo ti enn zougader, si mo ti kone. Lediab, li vini, li ante, nou tou dir ante. E lediab, li ant nou lavi toulezour, nou pase. E zordi, mo anvi fer zot konprann kiksoz. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles en Jésus-Christ. E azordi, ki to pase, tou seki to finn fer, lam kapav pwint twa ledwa. Konbien betiz to kapav fer? Rahab ti fer betiz. Pourtan, li dan laligne de Zezi Kris. Pou mwa, mo apel sa, si enn pli gran lexanp ki mo kapav dir zot azordi, se sa ki nou apel lagras. Konbien ki asiz omilie nou merit Zezi Kris, pou koumanse par mwa? Konbien ki asize omilie de zot dir koumsa, ah frer, mwa, sa kantite bon ki mo fer, Zezi inn swazir mwa. Nou ena enn lour pase. Nou ena enn lour fardo lor nou zepol. Me azordi, labonn nouvel, se ke ti ena enn kikenn parey kouma twa, ti ena enn lour pase. Nou pou al gete mintnan kouma li transform sa pase la, e ki li finn fer avek sa pase la, e kan nou pou get so listwar, nou pou al konpran li, sa pou ed nou pou nou kapav sorti dan nou pase. Dir azordi, mo anvi sorti dan mo pase. Amen. Amen. Mo pe zet enn ti koudey. Me selman se enn dialog. Mo pe gete si ena kriminel omilie nou. Si ena, Zezi Kris inn mor pou sa kikenn la. Amen. Li finn pran li sur le bois de la croix. Enn fwa, ti ena enn kikenn, just downloaded from heaven. Enn fwa, ti ena enn kikenn ke se ti enn prostitie. Sa, se enn lexanp vivan. Lot ke Rahab osi, se enn lexanp vivan. Li rant dan legliz, li konn Zezi Kris, e kan li konn Zezi Kris, li sanz so lavi konpletman. Ariv enn zour, ti ena enn kikenn, li ti pe servi dan le minister, enn kikenn ki bien plase dan legliz. Li kontan set fi. Kan li kontan set fi, bann ansien, bann ansienn de legliz dir non, parski so pase tro lour, to pena drwa kontan li, to pena drwa fer sesi. Bann la finn met enn komite parski sa garson ti anvi marye ek sa tifi. Kan finn met komite, tou dimoun inn asize, nou tou nou konn lam, lam pou pwint ledwa. Sa mo toultan dir, fer Die konfians, dir, fer Die konfians. Ena bann Rahab ki pou et libere zordi. Mwa, mo pe trouv dan lemond spiritiel, ena bann kikenn pou bizin avans bann sez. Parski zot koumans pran zot dekor, zordi zot lezel pou grandi. Zot pou dir, ok, pou ena enn lapis de Air Mauritius anba. Pou ena kikenn ki pou gid zot, pou dir zot rant laba, pran to depar, prepar twa, to pou pran lanvol. Parski to pase pa pou determinn to fitir. Zot la mem? E set fi, mana finn vini, mana pe dir koumsa, be, kifer, misie la dir, ekoute, kifer zot pa ale, mo les mwa marye avek sa tifi la. Mo kontan li, mo konn so pase, li rakont mwa tou. E o nivo de Moris, se enpe difisil pou dizer sa, me deor, ena boukou de personn ki ase liberal, mo explik laba, temwagnaz de laba par Lil Moris. Kan li pe get koumsa, mana dir mwa, be, to kone, ena kikenn ki ena enn lour pase. Mana pe vini, mana pe zet ros, mana pe kraz li, mana pe dir tou kalite kiksoz lor li. Lafi, li dibout, li dir koumsa, zot pa pe ziz mwa. Mana gete, mana dir kifer. E seki zot pe zize, pe ziz le sang de Jésus-Christ. Amen. Parski sa disan la finn lav tou mo pese. Amen. E azordi, si nou ena enn pase ki lour, ki to'nn kapav fer, ki kikenn to'nn blese, ki erer to'nn kapav fer, ena enn nouvo komansman. E pou mwa, kelkepar, Rahab, nou pou get listwar de liv de Jozue, sapit 2, nou pa pou gagn letan lir li, nou pou elabor listwar pou nou kapav catch up, pou nou kapav al de lavan. Set fam, mo panse toulezour, toulezour, kelkepar, pou li, o pli profon de so leker, li ti pe regret bann kiksoz. E so lakaz, dan le liv de Jozue, sapit 2, so lakaz ti trouv lor enn miray. Kan bann kikenn ena zot lakaz trouv lor enn miray, se bann kikenn ki rezete. Tann mwa bien. Poukwa? Parski bann lakaz ki trouv lor bann miray, se bann military outpost. Se bann plas militer kot bann dimoun kelkepar vini, vinn kasiet, fer kelkepar gete sipa lennmi. Kelkepar laba, pou mwa, Labib dir ke so lakaz ti lor miray, mo'nn fer de trwa resers, mo'nn al konpran ke sete bann separasion ki bann la ti pe mete, pou mwa, tre probableman, kapav lakaz la pa ti ena laport. Pardonn mwa pou le mo, enn mezon d'enn prostitie, zot kone kouma sa se deroul. Mintnan, set personn finn retrouv li dan laligne de Zezi Kris. Li finn anfant enn kikenn ki apel Boaz. Boaz finn kontan enn madam ki apel Rit, e nou tou nou konn desann, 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 nou fini. Azordi, get mwa. Amen. Si lom inn pwint twa ledwa, ena kikenn ki mor lor lakrwa so lame ti koumsa, li dir twa, "Hey, come on, vini, mo pe akeyir twa. E to pase, mo fini koulout li lor mo lame, lor mo lipie. E sa gout disan ki verse lor sa lakrwa, finn verse pou twa." Amen. Mo enn tipe emosionel zordi, me selman ekout mwa, Die bizin ouver sa leker la, Bondie. Amen. Ki sa pase, konbien betiz li fer kouloute, parski sa mem ki pe tenir, sa mem ki pe tenir mwa. Amen. Mintnan, nou al get le liv de Jozue, le sapit 2, mo elabor listwar. Epi, atraver de Rahab, nou pou al kone ki mo pe bizin fer. Set fam finn touy so pase, finn kre mintnan enn nouvo depar, e atraver de sa nouvo depar, nou pou aprann ki bann kiksoz ki li finn fer. Mintnan, le pase de set fam, nou pou get listwar mintnan. Enn zour, ti ena lepep Izrael ki ti kelkepar bizin rant dan enn pei ki apel Zeriko. Die ti dir koumsa, ale, al pran sa lavil la, parski mo pe livre sa lavil la dan to lame. Jozue finn avoy de personn. Sa de personn la finn rant dan lavil, rant dan lavil pou al espionn lavil. Le liv de Jozue, sapit 2, mo pe elabor listwar, zot kapav al lamezon, zot ale, zot lir. Anmemtan ki mo pe koze, zot kapav lir touzour, me selman donn mwa enn latansion pou mo kapav explik zot ki mo ena pou dir selon laparol de Die. Mintnan, kan linn ale, sa de personn la finn ale, Rahab finn kasiet mann la. Finn kasiet mann la, lerwa de Zeriko finn avoye, finn dir mann la, finn avoy bann kikenn, finn demann Rahab kot sa bann dimoun la ete. Rahab finn dir koumsa, zot pa lakaz kot mwa. Rahab finn pran zot, finn kasiet zot lor so twa, finn kouver zot. Li dir mann la pa lakaz, kapav mann la finn travers lavil, galoupe ale. Travers lavil, everything is in your Bible, zot lir li. Travers lavil, zot ale, kapav mann la inn ariv lot kote sime. Me selman zot ale, kapav mann la zot pou an retar, galoupe ale. Mann la finn kite, finn ale, li mont ar mann la lao, li finn dir zot koumsa, mo'nn kasiet zot. Me mo le enn faver avek zot. Mo'nn tande, tann mwa, tou bann mo nou vinn bout an bout la. Mo'nn tande ki Die inn fer pou zot. Finn ouver Lamer Rouz, lamer inn sek. Nou tou dimoun dan sa lavil la pe tranble. E kan nou pe tranble, mo pe demann zot koumsa, fer mwa enn faver. Epargne mwa ek mo fami, mo mama, mo papa, mo frer, mo ser, epargne mo fami. E azordi, mo demann zot enn kiksoz, kan zot pou pran lavil, epargne mwa, ki mo pa mor e ki mo kapav ena lavi. Bann la finn dir sito, bann de espion, nou pou fer enn, mo apel sa enn covenant, mo fer enn lalians avek twa. Dan sa lalians la ki kelkepar, tou seki azordi nou pe koze, si kelkepar sa bann dimoun la pa dan to lakaz, nou pa pou pran sarz la. Dezieman, li dir koumsela, si sa kikenn la ki pe vini, zour ki nou pe vini, to pa'nn atas enn lakord rouz lor to lakaz, e lapo zot pa ti lizie sa, hein? Ok? Si to atas enn lakord rouz lor to lakaz, nou kone pou twa sa. Nou pa pou detrir twa. Amen. Lerla bann la finn fer enn zafer, la, li dir mwa, me si twa mintnan, Rahab, to dir ki nou pe al fer, nou pa pou, nou lalians nou kase avek twa. Lerla li finn dir, ok, ale, bann la finn ale, e apre listwar, le liv de Jozue, sapit 6, bann la kan finn vini, bann la finn epargne li, e azordi, zot trouve, bel e bien, Rahab finn viv. Parski so ligne finn desann, me nou bizin al get azordi, le pase rekonpoze, wi, me ki sekre Rahab ti ena? E sa sekre la, zordi, zot pran sa kouma enn revelasion, sa pou ed zot pou mintnan batir zot pase, pardon, batir zot fitir ki vivan, e les sa pase la par deryer. Zordi, mo parle azordi, o nom de Jésus-Christ, pouse par le Saint-Esprit, ki lediab gard zot kaptif dan zot pase, parski li pa dan volonte Bondie pou lediab gard zot kaptif. Mintnan, ki erer to'nn fer, ki betiz to'nn kapav fer, inn ariv ler pou dir, dir li de tou to leker, si to pa anvi dir li a kikenn akote de twa, dir, mo koulout sa sur le bwa de lakrwa. Amen. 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 Mintnan, nou pou al gete, mo ena kat pwin inportan ki nou pou al koze, ki Rahab finn fer. La premie soz ki Rahab finn fer, kan bann la vini, li kasiet zot, wi. Rahab dir bann la koumsa, mo finn tande. Nou tou dir tande. Mo finn tande ki Lamer Rouz finn ouver, Die inn desann, Die avek zot. Mo finn per. Nou finn tande ki bann la finn fer avek azordi. Ki bann la finn fer avek sa bann lerwa la. Zot finn touy sa bann lerwa la, zot finn pran bann plas. Nou tou dir tande. La foi vient de ce qu'on voit, et ce qu'on voit vient de la parole de Dieu. Ah non, se pa avek mwa, zot pe tro reflesi. La foi vient de ce, et ce qu'on entend vient. Konbien parmi zot dir, fode mo trouve pou mo fer? Set fam ti zis tande. Ti ena enn mesaz konplet lor la. Mo pa pou rant ladan. Bien explike. Kan parol la desann dan ou leker, ki ou pe bizin fer. E azordi, tande. Tann bien. Li kone, li tande ki ena enn Bondie ki kapav sap li de so pase. Zot la mem? Ena enn Die ki kapav sap li de so pase. E azordi, ki to pase, li pena okenn valer pou Zezi Kri. Zezi Kri finn dir, mo anvlop li dan mo zenealozi. Mo, sorry pou le mo, mo kapav dir li koumsa, mo kokin to pase. Mo pran li, mo met li dan vant. Mo mont lor enn lakrwa, mo koulout li. E azordi, tande. Tou seki to finn fer pena valer pou determinn to fitir. Dir mo pase bye bye, dir pase bye bye. Tous enn kikenn, non, get enn kikenn, pa touse. Get enn kikenn, dir li koumsa la, pase bye bye, pase bye bye. Tous maximum dimoun, dir li pase bye bye, bye bye, pase. Amen. Si enn kikenn, pou mwa, mo dir zot enn zafer. Ena defwa kan mo pe roule lor loto, ena defwa, mo toultan dir zot, mwa, zot pe koz tousel, swa pe mem zanr spiritiel, bliye mwa. Swa ena defwa zot trouve zot kapav dir, ah, o nom de Zezi Kri, zot kone ki mo pe fer enn zafer dan lemond spiritiel. Si enn pase revini, to bizin dir li, o nom de Zezi Kri, mo kondann twa. Amen. Ah, to fer koumsa, twa, to fer koumsa, twa, ki to fer, ki to malediksion. Tais-toi, Satan. Amen. Pran lotorite. Parski sa pou determinn to fitir. Frer, mo fer tro boukou betiz. E alor? Tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Nul n'est parfait sur la terre. Nek ena pou pran li, li sinp. Spiritielman, al kot lakrwa, pran to pase, kros li. Matie 28, 11. Venez, vous tous qui êtes chargés, fatigués. Je vous donnerai du repos. Amen. Zot la mem? Mo kapav kontigne? Now, nou tou dir tande. Mintnan, li inportan pou nou kapav azordi konpran, met an pratik laparol, E tande, tande, tann mwa bien, boukou dimoun dan sa dernie tan, dir, fode mo trouve, fode mo trouv enn mirak, mo krwar. Non! La foi vient de ce qu'on a, et de ce qu'on entend vient de la parole. Aujourd'hui, tande, dir mo passé est avec Jésus-Christ. Maintenant, mo pou dir le livre de Jérémie 29, 11. Dir avek mwa, ansam avek mwa. Car Dieu ena bann proze de bonheur pou mwa, non de malheur, pou donn mwa enn lavenir ek enn lesperans. Pou donn mwa enn pase, enn lavenir. Frer, tro boukou katastrof, tann mwa bien. Dieu est un Dieu qui est souverain. Li restore. Zis Die ki gagn drwa fer sa. Personn pa pou kapav fer li. Restore kwa? Li rant dan to pase, li reranz li, li remet li drwat. Ou'nn deza pans enn madam ki prostitie vinn enn linie? Ena enn repons ladan. Ki ke se swa to kapav ete. Mwa, mo konn bann gran evanzelis, ti bann kriminel, bann mertrie, bann kikenn ki dan prizon. Me Die inn fer lasam, li tir twa dan labou, fer twa asiz parmi bann gran. Amen. Nou tou dir tande. Deziem kiksoz ki Rahab finn fer, kan li tande, li fini, tann mwa bien la, li inportan, li fini say limem avek le royaume de Dieu. Li nepli avek sa bann dimoun la. Li dir, zot ale, zot perir, mwa, mo fini sanz kan. Apel sa cross the floor. Li fini sanz kan. Fini. Li dir, mo pou ed bann la. Mo tande, mo pou ede. Parski mo trouv enn Bondie ki vremem gran. Nou tou dir sanze. Inn ariv ler mintnan pou sanz kote. Pa mars avek lanwarte, me mars avek lalimier. Amen. Mintnan, seki pli inportan, mo ti anvi azordi explik zot, se ke kan li sanz kote, li fer quelque chose de bon. Tann mwa bien, se atraver de seki li finn fer, le peuple de Dieu. Tann mwa bien, mo kapav apel sa, pardonn mwa, mo enn tipe siantifik, apel sa butterfly effect. Enn ti divan soufle isi, li sanz bann gran kiksoz par lot kote. Get ki li finn fer, zordi nou la. Ou kapav sey imazinn ou, Rahab vini, vinn dir koumsa la, mo pa pou ede. Le peuple de Dieu vini, trouv zot ek mir de Zeriko. Lerla pou ekrir dan Labib, le mur de Jéricho n'a pas été tombé. Pa tonbe. Get enn dimoun sanz le cours de l'histoire atraver de li, Zezi Kris, hein? Atraver de Zezi Kris, nou la. Boukou, mo kapav dir zot enn zafer. Boukou parmi zot pa konn ki valer zot ena. E le gro problem vinn la. Mwa, ta dimoun kouma Bondie, me ti met twa lor later, ena enn rezon, papa. Crois et tu verras la gloire. Sa konn se problem la, parski Bondie pe netway twa, pe met twa prop la. Ena enn kiksoz ki to ena pou fer zordi. E lediab, lediab, li rize. Li pou servi to pase pou blok twa. Nou trouv enn toutou atase ek enn lasenn. E bon, zot Morisien, non? Zot pe reflesi. Enn toutou atase ek enn lasenn. Li pa kapav al lavan. Swa ninport ki zanimo atase ek enn lasenn. Samem to pase, sa li blok twa, li anpes twa al devan. Me azordi, sa lasenn la, li kase. E libere, e ki to kapav konpran ki Die ena enn fitir merveye pou twa. Zot kone poukwa boukou de personn bwar, fime, parski zot panse kan zot pou bwar, zot bliye zot problem. Malerezman, kan to leve gramatin, problem la inn double. Anplis de sa, to gagn douler latet. Anplis de sa, to bizin bwar enn lot labier pou tir sa douler la. Le passé. Li dir, mo droge. Kan droge, finalman, se lekor inn fini net, problem la inn pli agrave ankor. Dir le passé. Se enn gro, gro, gro lasenn ki Die anvi liber so pep azordi. Amen. Mintnan, li fer, nou tou dir quelque chose de bien, dir li fer kiksoz bon. Zot dakor avek mwa? Li pran sa personn la, sa de dimoun la, li kasiet. Zordi, bann la inn ale, inn al dir a Zozue, to kone, to rant laba, to rant sa, to fer sa, to fer sa, lavil la, koumsa. Zozue dir, ok, stratezikman, Zozue ti enn komandan, li ti ena lestratezi, li konpran, bon, nou fer sa, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Bann la dir, ok, pare, nou fer letour, 7 zour, bam, miray tonbe, rantre. Kouma rantre, se Rahab ki inn explik zot ki pe bizin fer, li kasiet li, pou ki sa vinn laba. Mintnan, ena kiksoz to kapav fer pou Bondie. Dir, mo say mwa dan bon kote, mo kapav fer kiksoz pou Bondie. Me frer, ki ena pou fer? Tro sinp. Mo deza trouv enn dimoun ki mizer, aste enn bwat komision lafin dimwa toule. Kan to pou koumans, nou tou dir, kan mo koumans fer bon aksion, li pou touy to pase. To kone poukwa? Li sinp. Kan to koumans fer bon aksion, To pou koumans kone ki to enn kikenn ki to ena valer. Mo pran enn lexanp. Enn dimoun ki pena manze, ou donn li enn bout dipin. Ou kone ki sa lazwa ki li donn dan ou leker, pa so leker. Ou leker. Ou dir, "Mo'nn resi fer enn bon aksion." Sa koumans sanz ou estim personel e ou koumans krwar dan oumem ki ou kapav fer dibien. Ta, to pe al donn li enn bout dipin, ta, res dan to lakaz, pran to dipin, donn manze to. Parski lediab kone kan to koumans devlop twa pou fer dibien dan lavi, sa koumans ankouraz twa. Regard Zezi Kris ki dir, "Il y a plus de joie de donner que recevoir." Amen, amen. Dir, mo bizin koumans fer enn bon kiksoz. Zot rapel lontan, mo rapel lontan, mo ti tipti, pa ti ena miray, nou rant dan lakaz vwazin, nou riye koze, mo rapel, mo ankor rapel, mo rapel. Vwazin pe vini, pe pran tigit kari, kari pe kit isi, pe kit laba. Quelle était cette joie de vivre! Zordi, sakenn nek dlo dan kwin so, voler pe rantre devan. Ta, pran li, pran li, pe kokin to frizider, pe ale. Pourquoi? Parski pena personn lor later fer dibien, me si nou sommes la lumière du monde. Amen. Si kelkepar ena enn legliz, ena enn pep koumans dibout, dir nou fer enn tigit dibien. Nou trouv enn kikenn, enn klosan inn tonbe anba, trap li, lev li. Mo abitie dir sa mo zanfan, sak fwa mo dir zot donn enn sarite, mo dir li, dir sa dimoun la, Zezi Kris kontan. Amen. Koumansman, li dir mwa, Zezi Kris kontan. Koumansman, li dir mwa, apre mo al tourne, mo dir, dir bien, Zezi Kris kontan. Amen, amen, amen. Li inportan de fer dibien. Dir, mo bizin aprann fer dibien. Mo pa kone. Mo pran enn ros, mo met dan zot zardin. Mo pas boul la. Dan zot kote. Mintnan, gete ki dibien zot anvi fer. Amen. Mo tir enn papie. Permet, frer. Seki pa konpran, dibout. Enn lotorizasion copyright. Tann mwa bien. Fer dibien. Mo pa kone. Amen, amen, amen. Pli an fezan dibien, pli to pou fer dibien, pli sa pase la pou kraze e to pou donn Die loner, laglwar. Lediab, to pou donn li ladefet. Amen. Parski sel ki li ki anvi fer, to res dan kat kwin miray. Ki ou ena pou fer? Boukou kiksoz ena pou fer. Ena orfelin pou gete, bann vev pou gete, bann dimoun mizer pou gete. Tan de soz, fer kiksoz dibien. Fer dibien anver mem les membres de ta famille. Amen. Fer dibien anver mem to vwazin. Pa neseserman bizin rod gro, non, de sinp kiksoz. To deza pas lor enn gise, to pe ale, to pas lor enn counter dan Winners, enn dimoun pe rod de trwa roupi dan so pos pou aste enn dipin, to pa kapav dir li koumsa, tou sa seki Bondie donn twa. E mo pey li pou twa. Amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Enn gran kiksoz. Wi. Si to fidel dan ti kiksoz, Die pa met dan bann lot. Amen, amen. Enn dimoun inn tonbe, to aret to loto, to desann, to pran dimoun la, to met li dan bis, to dir li, "Ok, sa va, to blese kwa, to amenn li lopital." Ce sont des choses ki bizin fer. Bizin fer dibien. Rav ti konn fer dibien. Sekre la, ladan, la, la. Amen, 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 amen. Rod ki anvi fer dibien, me apartir zordi, koumans fer dibien. Amen. Zot kone kouma li pou zoli? Zot kone kouma li pou zoli? Enn zour, zot pe lev zot lame an plin adorasion, zot pe ador Die, sa nouvo la, li rant dan legliz, li dir, "Ay, sa mo plas isi, sa." Amen. Parski kan mo pa ti ena manze, sa dimoun la ti pey mo dipin. Amen, amen, amen. Kot bann la ti pe bat mwa kouma enn voler. Pa bat li, les li, ki'nn arive, mo pena manze, misie, dan mo lakaz, mo bann zanfan, vini, aste pou twa. Demin sa kikenn la konn Zezi Kris, swa li vinn enn evanzelis. Ti ena enn zour, enn fwa, ti ena kikenn ti dir mwa, "Zezi Kris kontan twa." Nek ou lev lame, mwa sa! E dir, "Die beni twa." Hey, li koumans koumsa, bann zafer la. Amen, amen, amen. Enn fwa, enn om de Die donn enn temwagnaz, sa nou fer dibien. Enn fwa, ti ena enn om de Die donn temwagnaz, li pe roule dan so loto, Die dir li, "Desann, aret to loto, arete," li arete. Li dir, "Sot lor sa pon la, laba, kriye kouma, pa siside, pa siside, pa siside." Li dir, "Bondie, mo," li dir, "Mwa, mo dir twa fer," li dir, "Segner, mo obeir a twa." Li desann, li dir, "Pa siside, pa siside, pa." Li kriye for, loto pe arete, pe get li, tou pe ale. Li rant dan so loto, li ale. Apre sone kot enn zour, li al fer enn tourne mondial. Li pe dir enn zour, Die dir mwa tel, tel zafer, tel, tel zafer, mo'nn obeir, mo'nn fer sa. Enn dimoun nek lev pwa deryer mwa, "Ey, mo ti pou siside sa zour la, se twa ki kriye. Mo pa trouv dimoun la, me zordi mo kone twa sa." Nou pa kone ena defwa ki nou fer. Me fer li pou Bondie. Amen. Tou sa kikenn dir li, mo ankouraz twa fer dibien. Trwaziem, la chose seki inportan, ena de, mo termine. La chose seki inportan, bann la finn dir li koumsa, le verse 18, bann la finn dir li koumsa, tann mwa bien, hein. Bann la finn dir li koumsa, kan nou pou vinn anvayir lavil, to pran lakord rouz, to atase. Li'nn fini pran bann la, desann zot anba, li'nn ale, li pa'nn atann kan bann la vinn anvayir lavil. E le verse exakteman, zot kapav note, le verse 21, li'nn fer li exakteman aster la mem. Nou tou dir aster la mem. To anvi travay to pase, pa dir, "Mwa, to kone, kan mo gagn letan, mo pou al fer dibien. Kan mo gagn letan, mo pou bliye." Travay la aster la. Amen. Zordi la, an se moman presi. Aster la. Kan pa pou al anvayir lavil. Non, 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 aster la, dir aster la. Koumans travay tou sa bann zafer la, aster la, kan ou pe sorti, travers sa laport la, ale dir aster la, mo koumanse mo lavi. Zot kone ki zot pe fer, dir mo pou pran mo lanvol la. Ti mama, nou tou nou pou pran nou lanvol la. Lapis may boukou bloke, ti mama. Amen. Pou ena boukou bann ki ena pou anvole. Dir aster la mem. Dernie. Dernie, mo extra apresie seki li finn fer. Mo pa kone, mo pran enn, mo pa pe dir se enn doktrin, hein. Mo pa pe dir se enn doktrin. Dir, konpran mwa bien. Rahab finn dir koumsela, kan zot pou vinn anvayir lavil, kan zot pou vinn anvayir lavil, pa bliye mo mama, mo papa, mo frer, mo ser. Li ti enn kikenn ki kontan so fami. Kan to dan enn sirkonstans difisil, to pase pe ant twa, se to fami ki antour twa. Amen. Isi, boukou personn dir, "Frer, mo pena fami, mo tousel, mo tousel." To ena lafami de Seal Church ki la. Amen. E nou tou nou aprann ki nou anglob nou bann frer, nou bann ser, pou donn zot kouraz, lafors pou ed zot toulezour. Amen. Ena kiksoz ki inportan, e Zozwe dir sa apre. Mo pa kapav dir si pa linflians ki bann la telman li kontan sa, bann la finn, mo panse dan lepep, bann la dir, "E pa bliye Rahab, Rahab, Rahab avek so fami, Rahab." Sa desann, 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 ariv enn zour, Zozwe dir enn kiksoz. Dan liv de Zozwe 24, verse 15. Mo pa pe dir si li koumsa, me mo kapav krwar ki li koumsa. Zozwe dir ke moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. Pou mwa, mo kapav dir ke, kapav Rahab finn inspir Zozwe. Amen. On ne sait pas. Me zordi, les Rahab inspir nou. Amen. Ki inportan ki nou relasion familial, sakenn dantre nou, li batir, nou tou dir batir. Li inportan nou res soude. Amen. Que moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Frer, mo zanfan pa konverti. Non, non, non. Me kan ou pou mars sinserman avek Die, Die pou ed ou avek ou fidelite, Die pou ed tout lasirkonstans retourn normal. Amen. Me azordi, mo anvi fer zot konpran kiksoz. Ena defwa, boukou bann kikenn fer boukou erer, boukou erer. Zot pran fardo lezot dimoun, zot met lor zot latet. E mwa, mo'nn aprann sa avek Zozwe. Zozwe dir que moi et ma famille, so fami intern, nous servirons l'Éternel. Li pa dir tonton, tantinn, kouzin, kouzinn. Enn sekre la. Li inportan ki nou anvlop nou fami ki pros avek nou. Parski le A, le B, le C ki sont en externe, se sont bann kikenn ki pa pou dibout pou ou dan bann moman difikilte. Li vre, non, nou ase ansegne lor sa. Amen, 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 amen. Li inportan pou nou mintnan ranforsi, dir ranforsi. E azordi, mo koz avek tout le personn, ranforsi zot lavi parski zot fami inportan. Parski dan bann moman de difikilte ki pou vinn a frap sur la terre, se enn fami. Get, mo pran lexanp, mo koz fran. Pandan le konfinnman, se mwa ek mo fami a la mezon ki ti bizin priye, loue, parski mo pa ti gagn kontak avek personn. Nou fer reynion live, zot trouv nou. Mwa, mo pa trouv personn. Me selman, se lafami ki gard nou vreman ini. Amen. E lafami pou ed twa, bann fami ki vreman sinser pou ed twa, pou to sirmont to pase. Si ena bann sertenn sirkonstans de to lavi, akoz sa ki Rahab finn kone ki kelkepar lafami otour de li, posibleman, kifer li pans so mama, so papa, so frer ek so ser? Tre probableman, pou li pans bann la, dan so moman de difikilte, malgre ki li ti ete, bann la res so kote. Amen. Parski li sinp, si bann la pa ti res so kote, dir mwa, hey, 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 se tro sinp. Kan li detrir lavi, pran zis mwa ek mwa mem. Kifer to bizin pran bann la? Se ke kelkepar, se enn lexanp ki sela li montre nou ki li extrememan inportan de reste an fami. Amen. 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 Nou dir kat kiksoz. Les quatre choses, se ki tande, nou tou dir tande. Nou fer kiksoz de bon. Ey, zot la? Nou tou dir tande. Fer kiksoz de bon. Agir imediatman. E nou gard lafami. Amen. Et aujourd'hui, nou met enn konklizion à notre message et nou termine sur cela. Et la conclusion est simple. To pase li sur la croix. Parce que dans le livre de Jean, chapitre 19, verset 30, Jésus-Christ dit : « Père, tout est accompli. » Dir mo pase li sur la croix. Ki ke se swa ki to'nn fer, azordi, si to pe ankor fer, aret fer li, met enn frin a sa. E dir azordi, Segner, mo pran mo pase, mo met dan to lame. Le livre de 2 Corinthiens 5, 17, li dir koumsa : « Therefore, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Des choses anciennes sont passées. Et regardez, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. » Dir mo nouvo, mo nef, dir mo nef pou Bondie. Me si ou nef, me kifer ou bizin pran vie kiksoz remet ladan? Dir mo nef. Dir li trwa fwa. Mo nef. Ou nef pou Bondie. Savedir bliye sa pase la. Zordi, mo apel sa, kas sa pase la, brize, kase, met par deryer. Zordi, pran enn nouvo lesouf. Ki kot to kapav ete, ki to kapav fer, Die ena lemeyer rezerve pou twa. Amen. Eski azordi nou kapav anter sa pase la? Amen. Hey! Amen. Pou mwa personelman, mo termine, mo fini. Pou mwa personelman, mo ti bizin, amen! Amen! Non, sa, si mo pa poz ankor. Konbien pou les so pase azordi anvayir so panse? E konbien pou libere zordi? Amen! La, enn tipe pli mie. Ale, mo redir li enn lot fason. Enn pe pli mie. Parski zot kone sa dir amen, amen dir ainsi soit-il. Amen. E Labib dir kouma ce sont les violents qui prennent part du royaume. E mo anvi trouv enn pe violan azordi. Amen. Konbien pou mars lor zot pase zordi? Amen. Waw! La, tap enn gran lame pou